In Sardigna sichit a pònnere in pessamentu sa dermatite nodulare contagiosa, sa maladia chi corfit sos bovinos. Sunt decheoto sos focolajos cunfirmados dae su bintunu de làmpadas, cando an sejadu su virus in Sardigna pro sa prima borta in Itàlia. Francu cussu de Bòtida, oje sos focolajos sunt totus in su 'e Nùgoro, ses in Orane, chimbe in Oroteddi, tres in Oniveri, duos in Sarule, unu in Nùgoro. A custos s'annanghene nobe casos suspetos, sos ùrtimos duos in Benetutti e Padru, e como si timet chi su virus s'ispàrtinet in Gaddura puru. In s'ìnteri sunt isetande sa vacinatzione, sas trechentamìza doses in arribu dae su Sudàfrica diant dèpere èssere disponìbiles de oje e las an a cunsignare s'Istituto Zooprofilàticu de sa Sardigna. Pro aviare sa campagna de vacinatzione si depent definire unas cantas chistiones. S'istrategia previdit sa profilassi pro totu sos duchentosetantamiza bovinos presentes in Sardigna, cumintzande dae sas zonas lacanadas fintzas a una distàntzia de chimbanta chilòmetros dae sos focolajos. Custu manzanu in provìncia ant fatu un'addòbiu chin sos sìndicos de su territòriu e a borta 'e die s'assessore regionale de sa Sanidade Armando Bartolazzi e de s'Agricoltura Gianfranco Satta An relatadu in Cussizu in s'ìnteri de sa sètia cumpartia de sas commissiones Salude e Atividades Produtivas chin sos assòtzios de categoria. E in prus de sa dermatite, como sun ponende in pistichinzu fintzas sos casos novos de limba blu. Corrutu tzitadinu e panderas a mesu tretu pro Gaia Costa, bintibator annos, morta investia in Porto Cervo in sas istriscias pedonales. Fit andende a traballare, pro s'istiu fit fachende sa tataja in Costa Ismeralda. S'interru fit oje a sas chimbe e mesa, custu borta 'e die, in sa sea de Tèmpiu. Una zòvana chi at lassadu unu sinzu forte in sa comunidade, at nadu su sìndicu Gianni Addis, s'incidente est capitadu una chida faghet. Guidende su SUV, chi l'at investia, bi fit sa manager tedesca Vivien Spohr, chimbantun'annos, muzere de s'amministradore delegadu de sa cumpannia aèrea Lufthansa. Sa notomia fata eris in s'Istitutu de Medichina Legale de Tàtari at cunfirmadu chi Gaia est morta pro s'incidente. Sas indàgines sunt andende a dae innantis, dae sos primos acertamentos, intesas sas testimoniàntzias e compudadas sas màzines de sa videosorvegliàntzia, Su SUV s'est firmadu pro fagher colare unos cantos pedones, ma torrende a partire non s'est abizadu de Gaia, chi in s'ìnteri fit rucrende su caminu e at paradu sas manos pro sinzalare sa presèntzia sua. Sos incuirentes sunt esaminende sos filmados pro cumprèndere bene sa dinàmica e aberguare si chie fit guidende, resurtada negativa a s'alcol test e a sa droga, fit pompiende su cellulare chi che l'an secuestradu. In sas dies coladas sa fèmina, chi est torrada a Monaco Pro mèdiu de sos abocados at decraradu de èssere a disponimentu pro collaborare chin sa zustìssia. Unu dibatimentu cumplessu e longu chi sichit a fagher patire sas partes interessadas, che sunt colados ses annos dae sos fatos cuntestados, tres dae cando est cumintzadu su protzessu in Tèmpiu pro violèntzia sessuale de grupu chi biet imputados a Ciro Grillo, Francesco Corsiglia, Edoardo Capitta e Vittorio Lauria. E como, cando pariat chi su dibatimentu esseret concruiu e sos zuzes fin pro intrare a sa Camera de Cussizu, an detzisu un'ateru rinviu a primos de capidanne. Eris at fatu s'urtima arringa su penalista Mariano Mameli. Pro su difensore est unu protzessu naschiu male chi depiat filare diversamente dae printzìpiu de sas indàgines. Pro Mameli non b'at àpiu peruna violèntzia sessuale de grupu, Su reatu cuntestadu a sos bator pitzinnos a dannu de un'istudentessa italo-norvegese e de s'amica. Sos fatos cuntestados sunu capitados su sero intre su sèichi e dechesete de trìbulas de su duamiza e dechenobe, prima in sa discoteca Billionaire de Porto Cervo e a pustis in sa villa de sa famìllia de s'ex fundadore de su Movimentu Cinque Stelle Beppe Grillo. No est disponìbile a cale si siat gàrriga in s'esecutivu de su Comune Gianni Cossu e l'iscrivet in una lìtera aperta a sos cumpanzos de Partiu de Sinistra Futura ponende su tzitu a una cuntierra chi de una chida est interessende sa polìtica nugoresa, cussa in mèritu a sa nòmina sua a assessore a s'istrutzione pùblica de su Comune de Nùgoro. Su nùmene de Cossu inditadu dae Sinistra Futura a su sìndicu Emiliano Fenu pro assessore, in s'ìnteri de su primu cussizu fatu su sete de trìbulas l'aiat cuntestadu Angelo Coda, s'ùnicu cussizeri eletu de su partiu. partiu. Biende custa polèmica in intro de su partiu, ube sa maggioràntzia de sos rapresentantes fit contra a Coda, su sìndicu Fenu at ditzisu de si mantènnere a interim s'assessoradu de s'istrutzione pùblica. Cossu tando garantinde s'impinnu suo in intro de su partiu pro su benidore, torrende gràssias pro l'àere apogiadu in custa chida de addòbios e abarrende a disponimentu de su sìndicu, si dimandat proite a s'ùrtimu momentu no an cunfirmadu su nùmene suo e in sa lìtera iscrivet chi calicunu at a dèpere ispricare si no oje e cras a sos tzitadinos su proite de custu acanimentu. Una festa in mare bella, originale e mùsica est sa Chenta Day chèrfia dae sa cantina de Santa Maria La Palma, chi at isseperadu su mare de s'àrea marina amparada de Capu Caccia Isola Piana pro fagher pasare sas ampullas de binu chi a pustis afinadu che las an bocadas e an fatu festa. Una cantina chi contat trechentos binzaresos, una realtade econòmica importante pro su territòriu de S'Alighera e pro sa Sardigna intrega. A manzanu, in su mare de Porto Conte, un'elicòteru e sos subàcueos ant traballadu pro recuperare su binu ispumante afinadu pro dòichi meses a trinta metros de profundidade. A inghìriu una barca de amantiosos, chi s'at godidu s'ispetàculu chin mùsica, bagnos in mare e càliches prenos. Una festa sichia a pustis isbarcados chin sos sonos de sa traditzione.